May isog kong silingan, ang pangalan si Esteban. May anak siyang bayot, maoy iyang gikagulan. Gilatos niya gipanton, apan bayot lang gihapon. Naubos iyang pasensya, kay dili madisiplina. Isulod niya sa army, aron kini malalaki. Ipagkubot og masinggan, granada ug pistola. Bayot ni balibad, batuta ang gusto niya. Sa army, nangabayot silang tanan. May tinyente nga putot, nahimandar nahimuot. Sundalong nagmarcha, pakimbot-kimbot ang sampot. Tinyente nga nagsuko, milabyog sad ang lubot. Kay sila sab na bayot, mahuyang na ilang tingot.